Hello, hello, check. Hello, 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 check. Hello, hello. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello. Hello, hello, hello. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Tamasa anepdang tajung külemi Yisu Khrista temeim salem, tangka youth minister ajanga bener. Tanü onoki Tsüngrem tenüngsanga ken kar tendi aser iba ken indang lyrics, iba ken indang lyrics ya kari memetetra lyrics project asütsü, anungji asenok ajaki külemi shilem agia Tsüngrem tenüngsanga iba ken ya tendi aser tang iba tekülem aser tetushi metenzükdang ni tatsüka sarasademdi. Hallelujah, Kibuba, iba anepdang tajung nai onok ajak nung moatsü nung ne tenüngsang agütsür. Tang iba tekülem aser tetushi mapang ajak na kü tenüng benanga agüja, nai kü temulunger yamaji dang sang. Amen. Hallelujah, na sanger, na kü Tsüngrem, taküm Tsüngrem, Yisu külemdi, Yisu külemdi, Yisu külemdi, Yisu külemdi, khuret bener nem ani süngzük agütsüsa. Tejashi nung tepela agütsüsa. Amang tia nungi anitettsüsa. Ne tekang kilen aniogo. Na sa tajungtiba tatushi, na Tanüba amangba purtem koinaka asen Tsüngrem külemtsü asoshi iba temeshi kilemboki arogo. Nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem bena arutsür, aser ajak pela shishia agizükba ibaji mezüngbuba shisemer. Nüngdak kar yamai metetdaktsüdi. Tanabi asenok ABAM calendar nung aliba ama, tanurtem Sunday School exam kanga dang junga agiogo fellowship ajak nung. Sunday School jibo tanü tembanger, saka ano child class jibo continue asütsü. Pei fellowship nung tesayurtemi parnok child class ji koi ibaji nungi tenzüktsü metetdaktsü alitsü südi. Anungji 7 kar, 7:30 kar, anungji nenoki tanurtem dang asüngdanger tsüraburtemi anaba lua iba child class nungji oa agi tendaktsütsü asoshi, ibaji mepishia metetdaktsür. ABAM ajanga nungloktsüba ama, tanü ya asenok asen arogo asoshi, aser specially asen fellowship pur asoshi, kanga temoatsü ka agidagi aser ibaji youth director tem parnok pulpit exchange sentong ka aji küm shia parnok iba ya kir. Aser tanü ya asen arogo nung, Ungma Baptist arogo nungi parnok youth ministry aji aruagi, parnok ajaki nisung tenet aruagi tena lir. Aser parnok kuli süba ajanga yasüng aji town fellowship nung amangba purtem temoatsü nguogo, aser tanü asen fellowship nung parnoki shilem tajung agitsü. Kanga dang pela shishia agizüker nenok ajak, aser introduction part jibo ni aibelen ashitsü akok, taji nenoki nenok sasa shira bangla kanga dang pelatsü ta asüba ibaji metetdaktsür. Aser parnok ajanga asenok ajak temoatsü angutsü asoshi sarasadema atatsü ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü yangi devotional sentep nung atentsü, taser main jibo parnok ano youth sentep nung atentsüba lir. Tanü ya youth combined sentep asütsü aser parnok idakji aji kuli süba nung parnoki shilem tajung agitsü, anungji parnok ministry asoshi sarasadem nung yaritsü mepishia metetdaktsür. Delhi Ao Baptist Arogo nung, tang ya asen arogo ajanga oa agi Father School agütsüdagi, aser iba Father School nungji Reverend Wati Kichu, aser Mister Imtiakam, Associate Pastor, tenaden ano teyari tebur ana parnok pezü oa agi shilem agidagi, anungji parnok ministry asoshi, aser Delhi nung aliba parnok tebutem shirnoksa tendagi, parnok ajak temoatsü angutsü asoshi sarasadem nung yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. Eid to Mishmi Mission Field, asen Mission Field, Arunachal Pradesh. Iba nung ya tanü ya revival sentong ka agidagi, aser iba revival sentong nung Mister Chongshin Manen asenok Mission Director, aser Missus R Asenla Jamir, Christian Education Director, tenaden ano teyari teburtem ana or par pezü oa agi iba revival sentong nung ya shilem agidagi, kanga dang temoatsü ngua agidagi taosang lir, aser yamaji tanü temangtsü, anungji parnok ministry asoshi, aser revival nung atener atem ajak Tsüngremi moajang ta asübaji asenoki sarasademtsütsü mepishia metetdaktsür. 21st October 2023, Christian Education Ministry ajanga Teens Camp ta ser sentong ka agitsü lir, anungji iba sentong asoshijia asenoki sarasadem nung yaritsü, aser jala jabasotem iba nung atentsü shinok lir, iba category nung alirtemji nenoki anabala yoktsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Arogoi nungloktsüba ama NBCC ajanga prayer and fasting sentong ka asenoki ayongzüka liasü. Aser iba sentong nung nenok nem, shinok nem sa agütsüogo, nenoki shilem tajung agia sentong takok ngudaktsüba asoshi, arogoi nenok ajak dang kanga dang pelar ta asübaji metetdaktsür. Aser tang dang masü saka tarutsü nunga ano arogoi koba sentongsa nungloktsüdir, yamaji temulung agüja inyaktsü asoshi ibaji mepishir, Tsüngremi nenok ajak maneni moajang. Asen arogo asoshi ano kanga dang temoatsü osang ka lir, aser ibaji 16 October aji asüng asütsü, asüng nikongdang asembaji nung, Yongküm Fellowship tenlaki dedication sentong arema lir. küm aika dang asenoki kanga dang meranga süogo, kanga dang tebur junga süteta lir, aser iba dedication ji asüng asembaji nung agitsü. Anungji asenok arogo purnem ajak arua ki atentsü, ibaji pela chaokba, ibaji metetdaktsür, Yonga Fellowship asüng asembaji nung iba sentongji agitsü. Tenla kar yamai metetdaktsür, Ongma Baptist Arogoi asen arogo nem sen mi 15 tenla agütsüba pela agizüker, Tsüngremi Ongma Baptist Arogo maneni moajang. Tanabuba nung aser Mia Tushi Aier, pa tenüng nung kinungertemi sen mi 303 tenla agütsüba pela agizüker. Asenok ajaki shilem agi sarasadem ka kiner, aser iba sarasademji, tang Israel aser Gaza nung koba war lir asenoki osang kanga dang ajaki meteta lir, aser asenoki social media balala nung asenoki angur, aser osang balala angashir, sarasadem ka asenoki agütsüner. Tasüba aika dang asenoki atalokba meteta lir, aser alima raksaba to, odang taba yutsü alima tajung raksaba to asenoki angur, aser iba war tulu, rara tulu asütsübai Tsüngremi mulungba masü. Anungji innocent people aika dang südagi aji. Anungji Tsüngremi iba war ya anentsü asoshi intervene sang ta asenoki ola ka yokner. Anungji Israel aser koba aji Gaza Strip nung tatalokba lir, iba ya Tsüngremi aji anepjang, ibai jungjang, aser iba war ya anendakjang, tesama tulu masüdang Tsüngremi mapa inyakang ta asübaji shia, asenoki shilem agi külemi dang sarasadem ka agir. Temeshiba takoksang kodaker taküm Tsüngrem Oba, Yisu na tajung, kibuba alima nung iba war adok agi nisung innocent taküm aika samatsüba, alima tajung raksatsüba ibai ne sentong masü ko Tsüngrem onoki yamaji bilemer. Saka Kibuba nisung mulungjang nung sentong tamajung agütsür külen, Kibuba tashi raktepdang, aser Kibuba alima power raktepdang, O Tsüngrem Oba tatalokba tulu ataloka iba mapa ya onoki angudang temulung shiranger, onok temulung raksar. O Tsüngrem nai intervene sang ni ta Kibuba ne dang mepishir. Tsüngrem na tajung Tsüngremi iba nung ya Kibuba Yisu yimli bilema, ano innocent taküm aika mesamadang, aser alima tajung meraksadang, O Tsüngrem Oba, iba asoshi nai solution tajung ka agüjang ma no ta Kibuba ni ne dang mepishir. Tsüngrem Oba ne tsüngdang tamakoktsü kecha mali. Kibuba Yisu nai mulungba ka süra bangla, iba ya ano tali tuluba küma maodang, ano alima tena, Kibuba iba war tuluba küma maotsüsa, O Tsüngrem nai süngtemang, aser iba nai control sang, aser Kibuba solution tajung ka agüja Kibuba anentsü, Tsüngrem nai mapa inyakang ni ta, Tsüngrem ne ket nung dang benanga tokja, ne teyari jazüka sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Tenüngsang ken ashir, nenok alima ajak Kibuba dang tepela ola yokang, tepela agi Kibuba tenzükang, pa tsüngdangi ken tena arung. Kibuba paji Tsüngrem ta nenoki metetang, pai asenok yanglu aser asenok pa meyong. Asenok pa nütsüng aser pa chiyimdak, chiyimba santem. Tenüngsang agi pa sengkümi yang, aser pa talidak sanga yang. Pa nem tenüngsang agüjang aser pa nüng moajang. Kechiaser Kibuba tajung lir, pa temeim taochi aser putu ajak dang pa temulung lemtetba tatem maka. Iba temeshi amung nü, Ongma Baptist Arogo Youth Ministry, bendanga kiba sentep sentong nung amangba purtem koika, iba temeshi kilemboki aita mena lir, nenok ajak dangi, tama Yisu Khrista temeim salem lemsateper, aser menden tenüng nung nenok ajak pela agizüker. Iba sentong agütsü asoshi, kanga dang sarasadema liasü aser Tsüngremi asangsang nung asenok nem, mapang tajung aser anema aliba tajung moatsü, iba anogo benarutsü nung Tsüngrem nem tenüngsang aser tetushi maneni agütsür. Tanü asenok arogo ana longjemer Tsüngrem külemba ajanga, pa tali sentsüwangshidaktsüdi aser asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema mendeni ta ayongzüker. Tsüngrem tenüngsanga ken züngdangba 54 tendi, Tsüngrem temeim. Hymn number 54. Laburkra asenok ajak külemi noktaker tendi. Tsüngrem temeimji tulu kecha tena matishiter, meti nokta atalangba, molungmi ta atarokba, menen kori tinenedio, pai pajir agütsü, menen nisung putepdaktsü, menen tatok ka nung, Tsüngrem meim koda tulu, aji masa tangte, ya tatem tashi alitsü, ibai tenyar temken, alima kang sia aoda, Chuba yimli menden laotsü, sarasadem mesünertem, tenem nungbo dang ajatsü. Tsüngrem meim o alitsü, aji masa tangte, atem kidong alangtettsü, ibai tenyar temken. Tsüngrem meim koda tulu, aji masa tangte, ya tatem tashi alitsü, ibai tenyar temken. Zülutsü mulutsü ika, kaket ana teka liaka, tsütok ajak kolem aser nisung ajaki züluaka, Tsüngrem meimji zülura, mulutsü roseptsü. Amentsü. Sentong nung temoatsü meshia sarasademtsü, Dr. Jemeti, Deacon dang asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Hallelujah. Ozü Tebu Tsüngrem, na temeshi, na tulusang, na tematiba Tsüngrem. Onok meimchir Kibuba, na külemtsü asoshi, nai onok yanglu. Na külemtsü asoshi, O Tsüngrem, nai onok taküm yutsür. Anungji onoki pelaseta, O Tsüngrem, ne temeim bilemteta, nai onok jatetba bilemteta, Kibuba Tsüngrem, nai onok nem arishi moatsüba, nai onok nem taneptsü agütsüba, Kibuba, ne temeim yimli bilem nai onok nem mola moshia agütsüba ajak bilemteta, pelaseta mulung süa onoki O Tsüngrem na külemer. Sentsüwangshi konang tetushi na meyong O Tsüngrem. Ozü temang nung tangwa lidang Kibuba Tsüngrem, ne nüngsanga, O Tsüngrem taküm alitsü koda tongtibang. Yamaji Kibuba, ne taküm amangba nüburtem nem tanep iba, ne chir Kibuba Yisu Khrista tasü madak shia aruba anogo, iba mapang tajung, iba tenla kidang Kibuba, longjemer külen Kibuba, na külemtsü asoshi, nai onok nem maongka agütsüba asoshi, hallelujah ta, onoki ozü Tsüngrem, taküm Tsüngrem, tematiba Tsüngrem, temeshi tetemsü Tsüngrem, na külemer. Aser ozü mulungjang ajak taküm rangben Kibuba ne nem agütsür. Kibuba Tsüngrem, onoki ajemalua apu taka, tanela nung aser atangji nung ne nüburtemi na külemdang, O Kibuba nai onok moajangma. Onok ajak Kibuba noklang ishika yagi mena lir. Onok ajak pei pei sarasadem khuret bener yagi arua mena lir. Kibuba, nai ozü taküm shia sarasadem aser khuret ajak Kibuba nai meteta lir. O Tsüngrem, ozü akinaba, ozü temepishiba nai meteta lir. Kibuba onoki ne dak rangloker. Kibuba ne telangzüba asoshi onoki atar. Kibuba nai onok nem ne temoatsü agüjangma, taneptsü agüjangma, takok agüjangma ta, O Tsüngrem, na külemdang ne nüburtem moajang ta onoki sarasademer. Kibuba ne nüngsanga iba tekülem mapang onoki tenzüker. Iba tekülem nung shinokisa menden yanir shilem agitir, yimya balala nung Kibuba shinokisa, Kibuba ne nung kuli südir, parnok ajaki nai mulungba ama shilem agitsü. Aser parnoki kuli asüba ajanga Kibuba, onok ajak nüburtem ne temoatsü angutsüsa, Kibuba na onok den tenang, nai ani ani ta iba sentong rangben ajak ne nem bendanga agüja, Yisu tenüng nung sarasademer, saka Tebu Tsüngrem nai koda mulunger, yamaji dang sang. Amen. Ken ajanga Tsüngrem kuli asütsü, tang mapang lapoktsür in charge Mrs. Bendangsangla. Alima mapang teyarep rangra, tatalokba den balala agi, asen tamang küm kümshia litsü, tanü tensai jembiben jembir, tatembang maka lima, kotak limaji seni malitet, teküm tedak abagi, kotak sen taküm bushitsü mapang tajung, Kibubar sürem nungji odang tang, Kibubai asen dang pelatsüsa, asen taküm tip temarenemti, tatem maka lima, kotak limaji seni malitet, teküm tetakaba agi, kotak sengküm nung aseni tetsü. Tanela taküm shiranga lir ma, Calvary kangki leni meyipdi, asen taküm mesamadaktsüner, Tsüngremer taoji tangi meyipdi. Tatembang maka lima, kotak limaji seni malitet, teküm tetakaba agi, kotak sengküm nung aseni tetsü. Maneni, Ungma Baptist Arogo Youth Ministry ajanga temeja ken ka adentsü tang mapang lapoktsür. Ken madendang, metet pelaji tama agidi. Kü tenüng Ayangba Longkumer aser ni dang Ungma Baptist Arogo nung Youth Director ka ama inyaker, aser yangi kü den atongba ya Mister Imudemtsü Jamir, pa ya Youth Ministry nung President ka ama lir, pa tesayur ama inyaka liasü saka tangjibo yuzür külen, pa no exam balala asoshi preparation agidar, aser pa den atongba tetsürla ya Miss Temsürinla Jamitsür, la M.Th temer külen Bible College ka nung tesayur ama ka inyaka liasü saka aji yuzür külen tang Ungma Baptist Arogo nung lanur ministry nung Youth Evangelist ka ama inyaker, aser la den atongbaji Miss Purlemla, la ya ken atener takotet ka lir, aser la ano music study asoshi tang sarasadema atadar, aser la dang Youth Ministry nung executive ka nung lir. Aser la den atongba Miss Rongsenpela Longkümtsür, la tesayur mapa Canaan Christian Higher Secondary School Mokokchung nung inyaker, aser la dang Program and Evangelism Committee nung, lanur ministry nung aji nung lir, aser la den atongba Mister Nungshitemjen Longkumer, pa dang lanur ministry nung finance amai ka inyaker, aser by profession pa Fazl Ali College Mokokchung nung assistant professor ka lir. Aser pa den atongba Mister Tsükjemsangba, pa dang Youth Ministry nung General Secretary lir, aser pa Tsüngremi moatsüba teka mapa agi, carpentry mapatem item ama inyaker ta asüba aji tongmulung agi onoki dang introduction ji yangi agütsür. Tanü onoki tamang nung jajadi ta asüba ken ka ajanga asenok den shilem agidi. tepezet mulung, Panela isangwatsü, pai anira malangtsüba dak mulung lemti. O tera, ani senzük tulu, rongsen-i malizüktetba, tepela teperi malira, ajak chitapensa, alimai manokshiten tamang nung jajadi. Züktsü aso, shishiyimbaji, koda tepelatsü tulu lir. Asen teyari, tajungtiba, Hebrew tesashi ajangdang. Taküm lenmang nung kechi ajurudir pa dak mulung lemti. Pa tenra, ani senzük tulu, rongsen-i malizüktetba, tepela teperi malira, ajak chitapensa, alimai manokshiten tamang nung jajadi. Tamang nung jajadi. Tang temoatsü tela bendentsü asen sanüker nem mapang agütsür. Asenok teloki ken ka tena tadi. Ken züngdangba 133, hymn number 133. Hymn number 133. Sarasademer. Temoatsüba Tsüngrem, ne tesüngmangtsü sentong tulu asoshi onoki ne nem tenüngsang agütsür. Taküm tajung na onok nem agütsü, sempet tajung jenti na onok nem agütsü, aser Kibuba ne dang külemtsü asoshi tejangraba na onok nem agütsü. Ano iba den külemi ne dang tenlatsü asoshi nai onok nem rongsen moatsü. Kibuba nai moatsüba yari, tanü onoki ne dangi onok taküm tenla, onok temulungjang tenla, onok sempet tenla, aser Kibuba onok mapang tenla aser nai moatsüba rongsen nungi pei tamang tangatetba yari rongsen tenla ne dangi bena arur. Oba nai angur, iba rongsen aser iba tenla ajunga Oba nai agizüka, shirnoki tenla tulu ne dangi bena arur, nai parnok taküm kibongtem moajang ta sarasademer. Ano arogo asoshi, Ungma Baptist Arogo onok nung koba tenla tulu agütsüogo, Tsüngrem nai ano shia parnok moajang. Aser ne wadang tulutiba inyaktettsüsa nai Ungma Arogo nai jungketang ta sarasademer. Ano adianu, ozü adianu aser meyatu shia, pa tenüng nung kinungertemi shirnoki tenla tulu agütsüogo pelar. Kibuba nüka aliba kinungertem nai ano maneni moajang. Aser Kibuba Yisu adianu toktsür wakasa, tanüngba nüburtem den na tener, nai parnok anitsü, ne ket nung benanga toktsür. Ano maneni Kibuba parnok taküm ne rongsen temoatsü agi mola moshia moajang. Iba rongsen tulu, aser Kibuba tenla ajunga ne ket nung benanga tokja, tenlartem asoshi na nungi na temoatsü mishir, Oba ne mulungsang. Amen. Anati atenba ken atentsü tang mapang, pungur Purlemla Longkümer aser Sangpang Nüngshi Longkümer nem mapang lapoktsür. Kenen irakta aliba mapang, lenden tenemi Kibuba tushiba o aji ni angashi. Anüng aser ali iba sang, kü mulung iba tesüngmangtsü, mapatem kuli sütsü yongyar. Ni temenen nisung, ni teraksa taküm, saka pai kü dang aochir, pai ni lenanitsü, pa taküm lira nungji ni alir, tiyanglur Tsüngrem taochi, mapang kü nem moatsür, ni pa tushia, pa ken atener. Hallelujah, kechi bendentsü ni inyak. Ternemshiba jenti ni lateta ayu, shisataka ama ni ali. Yangtsüng asenok tirunoktsü asoshi, ochi aser tangatetba shisa tajungi ni anir. Ni temenen nisung, ni teraksa taküm, saka pai kü dang aochir, pai ni lenanitsü, pa taküm lira nungji ni alir. Tiyanglur Tsüngrem taochi, mapang kü nem moatsü, ni pa tushia, pa ken atener. Hallelujah, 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 amen. Praise God. Lai azüngtsü, sangpang Tsükchim Jamir nem dang mapang agütsür. Asenok ajak tenüng nung ni lai oka yamai zünger. Isaiah 40:31. Saka shirnoki Kibuba dang ata lir, parnok tashi tasen angutsü. Mongzütem ama tashikang agi atutsü, parnok asemtsü, aser ani süta malitsü, parnok jajatsü, aser molulatsü. Asenok den ano lai oka, Korinth, mezüng Korinth 1:17 nungi 18 tashi. Kechiyong baptitsütsü asoshi masü, osang tajung sayuzüngitsü Khristai ni yok, saka Khrista kangki amajok kümdaktsüa lir ta sür, pai shisa taka o nung sayuzüngitsü ni meyok. Kechiyong shirnok samadaki parnok asoshi kangki ochi tamashio, saka asenok kümzüka alirtem asoshi ibaji Tsüngrem ain lir, iba ya Tsüngrem o lir, tanga shir ajak maneni moajang Tsüngremi. Asenok ajak tanela nung saksalema alidang, Tsüngrem o bena arutsü, sangpang Ayangba Longkumer, Youth Director, Ungma Baptist Arogo nem dang, Youth Ministry nem dang mapang agütsür. Temeim sentong lenir, tetidang meima aser aküm agüja aliba sanakeri anir külen Deacon Board, arogo nung tenük telen balala nung tenükertem aser temeim amababurtem, maneni dang Ungma Baptist Arogo ajanga aser talisa Lanur Ministry ajanga, yangi Dimapur Ao Baptist Arogo nung aliba amababur ajak dangi Yisu Khrista temeim salem bener arutsür. ABAM ajanga ayongba iba Youth Directors Pulpit Exchange sentong asoshi kanga sarasadema liogo, iba ya joko küm ishika agia arur, aser aruba mapang arogo balala den yamaji longjemer aser taküm küm asoshi shia aruba matem taba aser ongma arogo naji iba exchange sentongji ata liasü. Anungji asen arogopurtem taoba youth director Okula Jungshiba ya nir külen parnok ti tashi August ita 6 nungdo atua kanga temoatsü ma nung iba sentongji agia liasü. Aser tanü iba October 15 asoshi sarasadema ataliba ama asangsang nung tanü asenok yamai ajurutettsü Tsüngremi maongka aser mapang tajung moatsü nung tamasa Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Hao arogo tulu tang arogo ka asünungji deobar anogo jibo yutsür aonung tekülem nung asüng aji events-i jungjunga dang renema lir saka asen saner keri anir külen metemsüba taküm aser onok arogo nem iba maongka tulu agütsü nung kanga pelar ni ta asübaji lepshia aji maneni shisemer aser iba Youth Directors Pulpit Exchange sentong ya tanga balaka asoshi masü saka arogo ka nungi ka dak angazükba sentong ka dang lir aser Khrista nung asenok longjema alitsü asoshi ayongba sentong ka dang lir. Anungji tanü asenok longjemdang Tsüngrem nungi temoatsü angutsü ajaki sarasadema mendi ta asüba maneni lepshia shisemer. Lai azangeri, lai o kanga jangja züngogo anungji iba nung ajemdaker ni tanep asenok den temeshiba melentepa ta asüba, the divine exchange ta asüba omen nung ajemdaker tatsüka jembiner. Today we are living in a day when the message of the church is changing. Aser asenok joko kangki otsü, Yisu senti azü tokshia asenok asoshi renemtsüba otsü nung toki asenoki atsüngzüka aoba mapang ka nung lir. Anungji iba tejen otsüji ka dang saka ni tanü ibaji restate sa aser bilemtetdaktsü asenok dang reminder ka ama bener arua ni tayongzükba tatsüka agütsüner. Tanü asenoki iba kangki otsü toagi ken revisit südi, aser ni amanger Tsüngremi asenok ingi mena lir shia taküm semdanga temoatsü mapang ka asütsü ta imlar asenok den sarasademer. Tesümangtsü taoji Kibur Yisu, Kibuba na jabaso metemsüba taküm ka nem nai iba maongka tulu, wadang tulu nai nungloktsü nungji pela shishia Kibuba Yisu nai agütsüba tashi nung ni yangi nokdakdang nai ka dang bendanga dang amshiang, aser nai agütsüba shisatsü o agi renemer aruba Kibuba Yisu na tanela temeshi tatemba nung jembitsü merangdang Kibuba onok tatener shia, tangashir shia temoatsüba asüdakjang, aser yamaji Kibuba onok shia mulungjang keshi lapoka na nungi temoatsü angutsü nai onok taküm bendanga kiang ta sarasademer, ya ajak na sentsü wangshi sang. Amen. Küm aika jakdang, tenyar Pauli Corinth nunger dang tayongzükba ka ashi. Aser pai ashibaji, ni nükjidong ka asoshidang iba alimai aru. Aser iba nükjidongbaji, osang tajung Tsüngremer osang tajung sangdongtsü asoshi. Na, Yisu Khrista kangkidong nung asüba pa sentizü tokshiba ajanga na aser ni kümzükba indang sayutsü ngisü asoshi ni aru ta pai ashi. Aser iba osang tajungbaji pa asoshi ranglok liasü. Aser iba osang tajungbaji pa asoshi ministry baji ibaji liasü. Paul indang sobaliba teshisadangren aser pa shisa akaba Tsüngrem nungi anguba shisatsü ya kanga dang jenjang akaba otem lir. Anungji pai küm aika jakdang asenok asoshi renema yutsüba, mesüra bang zülua yutsüba otemji tanü asenoki süngmang süda, na aser jangrapangra item oji zünga asenok temoatsü angur. And it's an ethical effect in our lives as well as in our society today. Anungji kechiba Pauli iba kangkiba nung ya yamai emphasize asü ta süra tanep azüngba mezüng Korinth 1:17. Kechiyong baptitsütsü asoshi masü, osang tajung kangki otsü sayutsü asoshi Khristai ni yok ta idakji jangja jangja dang shia lir. Tanep azüngba nungi asenoki ano kodang Isaiah kaket ya reprangdangdir, iba Isaiah kaket, the book of Isaiah is sometimes or often called the gospel in the Old Testament or Old Covenant ta ka ajar. Kechiyong iba kaket nung ya Khrista arutsüba aser asenok meimchir mechiba asütsüba indang shina lir. This is why the Isaiah is the most quoted Old Testament prophet in the New Testament. Tanep azüngba tukong nung ya, ainker Isaiah-i iba temeshiba melentepa, na, Christ's divine exchange baji portray sa aliba asenoki angur. Iba temeshiba melentepa ya, tasenba tezüngzüktepba mulungjang baji lir. Koba Tsüngremi pa chir ka aliba asenok menenyong asütsü asoshi alimai yok. Anungji Isaiah 41, nung amshia aliba ojang ya, na, shirnoki Kibuba asoshi atar, those who wait upon the Lord. Ta asüba iba wait ba ya, Hebrew shi nung kodang reprangdangdir kava ta ajar. Koba tetezü, prayed together. Tetsür, ko mechiba ama, alentetba ama, külemi alentetba indang. Na, ano kodang Hebrew oshi nung renew ta asüba tashi tasen agütsütsü ta ashiba olungba ya reprangdangdir jalap ta ajar. Koba tetezü melentetba, na, exchange. Anungji shirnoksa pei tanela Khrista den yamaji alentetba ali, parnok indang alimar tashi yimyabaji Tsüngremer tashi yimya agi melenteptsür. Their natural strength will be exchanged with God's divine strength. Ta asübaji iba laishibaji ajanga asenoki angateter. Aser iba ba ya Ezekiel ainkar ya, Ezekiel 36:26 nungi 27 nung shina asenoki angutsü. Khrista kodang asü, aser shia aru, pai personally dang Paul matsüngdang jungkai adoka, na, pa temeshiba melentetba ya jungkai adoka sayu. Anungji Pauli iba osang indang ya maneni sangdongtsübaji, Khristai ni kümzük, pai ni asoshi asü, pai ka taküm alangzük ta asüba indang otsü sangdongtsübaji, pa asoshi tejangrababaji liasü. Tanabuba Korinth 5:21 nung yamai ashir, kechiaser Khrista nung asenokji Tsüngremer temeshiba kümdaktsütsü asoshi, temenen memetetsangji asenok asoshi pai temenen kümdaktsü. So what exactly is this divine exchange? Na, aji tanga masü. Saka Khristai asenok menen agi, aser pa temeshiba asenok meimchir nem agütsü. And by his death on the cross, Khristai asenok memerükba, memeshiba jakla yimya tamajungtem asenok dak kobasa ali, pa temeshiba yimya jagi melentepjia asenok dang tekümtet lenmang sayuba dang masü saka tebu den putepdaktsü. Rom 5:15 nung asenoki aji angutsü. Kodang Tsüngremi iba temelentepba atalokdaktsü, pai meimchir den deal ka yanglu. Aser ibabaji, kü taküm na nem, na taküm kü nem koa, aser kü taküm na nem agütsüdi. Na, give me your life and I will give mine. Ta asübaji shia angutsü. Anungji kodang asenoki Tsüngremer Tanela Temeshi ain ajanga Yisu Khristaji kü kümtetdakba kibur ta agizüka tanaben südir, asenok ali meimchir temenen yimya ajak akiner Khrista nung taküm tasen ka akümer. Anungji Khristan taküm ba ya temelenshiba taküm masü saka melentetba taküm ka lir ta Lai o ratetertemi bo kai kari yamaji shia lir. Na, our Christian life is not a changed life, but an exchanged life. Ta asübaji kari yamaji teratepa agüja lir. And there's a big difference there. Tatishitsü agi, ni kari tejen ka lir, aser iba kariji repair asütsüsa nüngdaker. Anungji ni carburetor melentsü akok, tasen ka inoka melentsü akok. Aser ano aji raksarabang, I could try changing its transmission. And if it still fails, ni ano kari parts nung kobasa metokmeper lir aji ni melenshitsü merangtsü. Aser joko iba sülen yanglushitsübajibo makokrabang, I will exchange it for a brand new car. Ta asüba metemji, temeshiba melentetbaji Tsüngremi asenok dak yamaji atalokdaktsü. Asenok meimchir dakji, iba tesem ya, pa dak iba ya meperi anungji ya melensüdi ta asübaji masü saka asen taküm rangbenji temenen agi dang sünga aliba takümtem dang asü nungji, asenok taküm rangbenji melensüba, iba exchange baji dang asenok dak tapet liasü. Na, pai metet asenok tejenba takümbaji, it was beyond repair. Aser asenok dak aliba temenen jakla yimyatemji, melenshitsütsübaji, mesüra bang improve sa yanglushitsütsübaji, keni dang tamakoktsü liasü. Anungji kenyongi dang tejen temenen jakla yimya tamajungtemji, pai completely dispose sütsü, aser Khrista temeshiba jakla yimya tajung jagi melentsü. Süra iba temeshiba melentetbaji, na iba divine exchange baji, koda atalok, koma atalok. Na iba temeshiba temelentetba ya Calvary kangki nung atalok. Khristai timtem tekangshi aika dang ajanga arur külen nikong tsütsü asenbaji meta pai tashi agi ayimtena tebu nem pa taküm bendanga agütsüba na indang asenoki aibenaji azünger aser angashia dang arur. He cried out to his Father. Aser iba Yisu Khristai kokoa achiba ya Tejen Lai tenüngsang ken 22:1-2 nunga ainkari shina toktsür liasü. Kü Tsüngrem, kü Tsüngrem, kechiba nai ni toktsür? Ni kümzüktsü aser kü tanüngba ola nungi kechiba pa pei kati pilar? O kü Tsüngrem, ni anüngdang ayimtener saka nai melangzür. Aonung ni jajar saka anisüngzük mangur. Who can imagine that suffering Jesus experienced during this devastating interval of time? Na, mokoktettsüba, marentettsüba, tesendokbaji asen Khrista ya ajuru. That agonizing fear baji Khrista ya ajuru. Aser iba maksü tulutibaji ya, anadak arutsüba maksü tulutibaji ya Khristai aben. And it was during this all-consuming darkness that Jesus was judicially forsaken by his Father and became the sin offering to all humankind. Aser iba pa nungji temeshiba temelentepaji atalok. Aser iba kangki tsüngdang temenen maksü atakatem tejashikur ajakji tokja alima rangben asoshi Khristai pa taküm tenla agütsü. Yisu indang final moment temji, na pa tatembang jembiba otemji, asenoki osang tajungtem nung yamai record sa aliba angutsü. Mati 27:50 nung, aser Yisui tanaben ola tulu agi ayimten, aser pei tanela odaktsü. Maneni osang tajung Luk 23:46 nung, Oba, na ket nung kü nela bendanga agütsür ta asübaji shia angutsü. Aser Johan 19:30 nung na, Jesus simply said, Ya renemaogo. Anungji kodang Yisu asü, pai tebu sentongji angateta, pa taküm rangben ano tebu kübok nung bendanga agütsübaji asenoki angur. Anungji kodang Tsüngremi ya renemaogo ta ayimoktsü, iba temeshiba melentepaji ataloka, asen menen alangzüka tebu den putepdaktsü, tebu sentong asenok meimchir asoshi idakji atalok. Tsüngrem o temeshi aser temenen o temeshiba naji kodanga coexist mesütet. Anungji Tsüngrem asoshi meimchir dak inyaktsüba mapaji tap anadang liasü. There was only two choices or two options for our God. Aser kü mezüngji meimchirtemji temenen agi sünga aliba pai ashi mangaba purtem dang asünungji merenshitsü aser molungmi yoktsü. Na, lenmangbaji aji ka liasü. Aser tanabubaji pa chir ka alibaji yoka na aser kü menen alangzüktsübaji dang, ibaji dang liasü. His son was sent as an appropriate payment for our debt. And there was no fitting payment. Na asenok meimchirji ulura menen ali nungji, iba temenen melen ka inyaktsübaji tanga option bo joko maliasü. Pa jabaso ka aliba, pa chir ka aliba yoktsüba dak alaka tanga sentongji kecha maliasü. Anungji masadangteba Tsüngrem temeim ajanga, pai asenok menen aben aser pa chir ket nung item ajakji bena arua toktsü. Aser ibaji ajanga dang, the payment of our sin was satisfied. 1 Johan 4:10 nung, asenoki Tsüngrem dang meim masü saka pai yang asenok dang meim. Aser asen temenen atema tekümtet tenla pai pei chir yok. Ta idakji jangja jangja dang shia lir. Aser iba temeshiba temelentepa ajanga, asen Kibuba asen temeshiba aküm. Isaiah 61:10 nung, ni Kibuba nung kanga pelatsü, kü nelai kü Tsüngrem dak pela shisa alitsü, kechiyong pai ni tekümtet süshi agi abendaktsü, pai ni temeshiba sübutsü agi nembangja lir ta shia angutsü. Iba temeshiba melentepa ajanga, tanabuba nung Tsüngremi asen Kibubaji asenok asoshi yimjung aküm, na, Jehovah Shalom. Isaiah 53:5 nung, saka asen ozüng raksaba agi asoshi pa dak zübu aket. Aser tai menaba atema pa temang mendaktsü aser tesünep asoshi pa dak temerenshi atong. Aser pa dak azükba agi asenok anep. Aser tasembuba nung iba temeshi temelentepa ajanga, The Lord becomes our shepherd. Asenok asoshi sanükerji pa aküm, Jehovah Rohi. Mezüng Peter 2:25 nung, kechiyong santem ama asenok mashileni oa liasü saka tang asenok sanüker aser asenok tanela anüksangdangi meyipa arogo. Khristai iba melentepa ajanga kotak tashi kotak tonga itettsüsa asenok asoshi iba temoatsüji agütsü. Maneni Galatia 2:20 nung, kechiaser Khrista den ni kangki nung angenokogo, aser ni ano taküm mali. Saka kü dak Khrista taküm alir, aser Tsüngrem chir shibai ni meim, aser pei sasa ni atema agütsü, pa dak tamang agi ni taküm alir. Anungji temeimbatem, Tsüngrem nungi na asüngzüka to, don't turn back on God. Na, iba ama inyakba tanga Tsüngrem indang nai ka angashidang alir asü. Na asoshi temenen khuret pai kaji benja timtem tuoshi aremtetba Tsüngrem kar indang nai jembia angashidanga aliasü. Na atema risk padaka agizüksang Tsüngrem dang na ya kechi ashitsü bilemdar. Tenyar Pauli, ni sayutsüngir tajungtiba ka akümba ya ni ajungba yong masü, saka Khrista ajanga lir. Khrista ajanga ni taküm alir, pai ni alangzük, pai ni mesü, aser pai tatem tonga Tsüngrem kuli sa pa taküm temangba indangji asenoki pa taküm dak nungi angur. Iba Khrista Yisu dang nungi na aser ni kodanga pila malitsübaji anogoshia asenoki merangtsüla. Temenen nung lia awi makümdang tesamabai asenok taküm memenepdang, iba Khrista bushia agizüktettsüsa, agizüktettsüba mapangbaji tangba ya lir. Now, before it is too late, search him. Tsüngremi asenok asoshi ulura ka renemja lir, asenok asoshi ulura ka inyakja lir Yisu Khrista ajanga. Anungji ibabaji angateta bushitsüba dak alaka asenok atsüngzüka malitsübaji asenok ajaki mulungjang nung lidi. Aiben asenok tamangertemi asenok temenen nung onsara menzü pelanga aliba ajanga, na ano tangbo kecha masür, na ni tantsür tambur dang akümdang Tsüngrem bushidi ta süba tamangba purtema tanü aika dang lirogo. Tanü alima tejakleni asem tebao dang alima tatemanga arur ta sübaji asenoki sayutsüngir balala ajanga jembiba dang masü saka Laishiba nung kechi shia lir item tatalokbatem asenoki anogoshia dang arur. Aser ajangshia dang arur. Anungji Tsüngremi koba temeshi melentepa ajanga Yisu Khrista yoka asenok pa temeshiba agüja asenok temenen agi. Iba Yisui inyakba mapaji asenoki tali jangja meteta anogoshia iba nem len anidaktsütsübaji asenoki merangtsüla. Na, parnok asütsü melen, item nisungtem, item alima purtem asütsü melen, ni iba ko tongzükdi ta ashisang Tsüngrembaji, ta ashisang Yisu Khristabaji, na pa temangbaji toktsür nai tangar nungi iba tekümtet lenmangji mangutet. Tajungtiba renemtsüsang, i na atema yamai inyaksüra, na ya kechi pa asoshi shilua agütsütsü, meyipa agütsütsü bilema lir. Yisuibo Tebu Tsüngrem ajanga iba temeshiba temelentepa bener arua agütsüdang, nai kechi shilua agütsütsü bilemdar ta sübaji ni lepshia dang asüngdang asüngdangner tanep. Tanabuba Peter 1:3 nung, kechiyong shibai pei sentsüwangshi aser tapensaba dangi asenok aja, pa metet shisatsü ajanga Tsüngrem ain agi taküm aser temeshiba aser kechi saina asenok nem agütsüogo ta shia lir. Tejenba jakla yimya, kobasa asenok dak ali. Nai makineba yimyatem, na, nai makiner, na menen sünung, kü menen sünung ni makiner, nai makiner. Saka iba menenbaji pai bena Calvary kangki nung toktsü sürabang, ana iba kangki kong temeshiba temelentepa atalok, iba dakji azüiti. Kangki dak azüitba ajanga kenü ana maksü timtem tekangshi khuret temji temeshi korang den melenteptsü pai renema yuja lir. Asenok ali meimchirtembo tashi mek metongperi mapensa agi sünga aliba takümtem dang asünungji, aiben asenok taimenar, aiben temenen lenmang nung asenok jajar. Saka Khristai koba kümi ana jakdang asenok asoshi iba temeshi melentepa mapa inyak. Iba jagi na aser kü taküm alangzüka ali nung, iba Khrista baji asenoki tali bushidi, tali meimdi, aser pai inyaka yutsüba mapa nungji, aser pai ashiba otem nungji asenoki tashi anga anidaktsübaji Tsüngremer sentong lir. Saka asenok asoshi ano tetsürentsü tekümdangtsü o kaji, pai aji renema yutsüogo, anungji tatem meimchirji kümzükogo ta masü. Saka anogo shia asenok pei menen bushia Khrista dangi anasaba anasaba aotsübaji asenoki merangtsüla. Na, tamanger ajakbo kodaki aor ta masü. Mesüra bang tenzükertem ajak kodaki aotsü ta masü. Osang tajung nung na, kü dang Kibuba mati nung, kü dang Kibuba, Kibuba ta ajar shiai kodak imli aitsü makok. Saka Kübu ya shiba shiba inyaker paji dang ta idakji shia lir. Aser iba mapang nungjibo, there will be no second chance for us. Na, tanaben taochi sayutsübaji, ni taochi ken sayudi, imli bilem ken sayudi ta asüba, ta asütsüba mapangbaji joko mali asütsü. Anungji temeim amangba purtem, na, kü dak nungi aser na dak nungi iba taochiji makindang asenoki Tsüngremi koba kangki nung na asoshi aser ni asoshi mapa tulu inyaktsü, iba dakji asenoki temulung lemti. Anungji tatem nung iba kangkiji asenoki azüta aser agizükteta amangdi, aser iba temeshiba melentepa ain tashi agi amangba purtem ajak Khrista dak ina lidi ni ta asüba iba Tsüngrem o tatsü ajanga asenok den lemsateper, Tsüngremi asenok ajak moajangma. Amen. Sentong renema bener aruba ajak temoatsü ma nung tembang nung, Tsüngrem nem tenüngsang aser tetushi agütsür. Sentong nung lemzüktsüba ama, shilem agir ajaki pei tajungtiba agi shilem agi nung nenok danga pelaba metetdaktsür, Tsüngremi nenok taküm aser sempet maneni moajangma. Yangi mishi melitet nung, Ongma Youth Director aser lanurtem koika, yangi ani bilem arema alua yasüng nungi, ozü taba amangba purtem den, tanela temoatsü lemsa nung nenok danga kanga pelaba metetdaktsür, ano taong nung lanur senden nung nenok nungi temoatsü angutsü sarasadema atar. Tatem ken atentsü, choir nem dang mapang lapoktsür. Sentep tembanga lokti sarasadem agitsü aser iba sarasadem tembangtsü asen o jembir dang asüngdanger. Sarasadem nung bilemtettsü onok kar yamai lemsateper. Ongma arogo den tanü asenok tanela nung tembar akümer anungji asenoki ongma arogo asoshi sarasademtsüdi. Youth Director-i anir lanur koinaka alua lir, parnok taküm asoshi aser parnok pei talidaki tua matong tashi, Tsüngrem leniba tenang ta asenoki sarasademtsüdi. Tasembuba nung, taonung lanur sentep nung parnok ajanga temoatsü angutsü meshitsü sarasademtsüdi, aser tatemsa tarur nungi ozü taba amangpurtem asoshi temoatsü meshia sarasademtsütsü mepishir. Külemi sarasademdi. Tesamangtsü taochi Kibur Yisu, onoki iba sentong tenzük dang sarasadema tenzükba ama, na taochi, na tekümzükba aser na leniba onokba dak atenba asoshi, Oba onoki pela shishia na nem tenüngsang aser tetushi agütsür. Kibuba, na chirtem longjemsü asoshi mapang talangka nungi sarasadema liogo, aser na taochi, na tekümzükba lia onok taküm tajung nung ajidaktsüba dang masü saka, iba sentong takok ma nung tembang nung Oba ya asoshi na nem tenüngsang aser tetushi mena agütsür. Na chirtem ajak taküm nai bendanga dang agiang, nai moajang aser nai amshiang, aser na kidang nungi onoki temoatsü ngur alima dangi aodang, alima tatsüba, temenen tatsüba balai onok taküm anokshitsü meranga ka, tanep ayongzükba ama Kibuba Yisu, nai onok asoshi koba temeshiba temelentepa inyakja aka, iba dakji züpta ameter külen, aziter külen, onok taküm manokshi marakzi, onok taküm jaja liyonga aotettsü, nai onok taküm ania moajang ta na tsüng sarasademer. Taba arogo nung sanüker anir külen tenüker, koinaka lir parnok ajak taküm nai temoatsüba südakjang. Aser maji alima khuret balala parnok dangi arua ka, anokshia ka, item ajakji ajangdanga Kibuba Khrista irenemtsüba asünungji angateta parnok taküm liyonga aotettsü temoatsü meshitsür, anema aliba nü külemi takok meshitsür. Aser yamaji tenükertem nai bendanga dang amshiba ajanga, Dimapur nung aliba talisa aortem ajak tejakleni oa. Aser yamaji alima den liru metemba nung dang masü saka Kibuba Yisu, kotak den apulatetdakja parnoki anitettsü Kibuba Yisui moajangma ta na tsüng sarasademtsür. O tesümangtsü taochi Kibur Yisu, atangji na taochi aser na temeim ajanga, ya tashilen ani nung, na nungi dang temoatsü tulu ngur külen iba ki toktsüdang, na tekümzükba na taochi leniba onok ajak madak, na külen aniang ta sarasademer saka Kibur, item ajakji ne koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser te